Ifumbire y'akarorero. Kugira ngo turonke umwimbu nk'uyu ushimishije, si agaseseshwarumuri, biragaragara, biraboneka. Hari ibintu bimwe bimwe vyaje bidusahiriza na cane cane kugira dushobore kuronka umwimbu ufise intete nk'izi, umwimbu wikwije. Ni ukuvuga aho ndavuga iyo itera rigeze twashoboye gukoresha amase y'ikirundi. Nubwo twakoresheje amase y'ikirundi, twarakoresheje ifumbire ya fomi, twarayikoresheje ku rugero rukwiye, ari naco dushobora kuba dufitiye icizere yuko kugira ngo uyu mwimbu ube umeze uku harimwo uruhara runiniya ifumbire yo mu bwoko bwa fomi. Nk'umufundi asanzwe akurikiranira hagufi ibino bintu, ifumbire ya fomi nabonye cane ko idashobora gutitura isi ndimwa, kuko iyo dukoresha ifumbire ya fomi mu kinogo, uretse ko ivyunyunyu biza gufasha igiterwa vyiyongereye, iyo uri kuraba mw'isemo canke uri kufurura hampande y'ikigori canke hampande y'ikindi giterwa, urabona ibindi binyabuzima bishobora kubandanya bibana n'ico giterwa. Nibaza yuko katakira agaseseshwa rumuri yuko ifumbire ya fomi itanga umwimbu, kuko mvuze ngo nagaseseshwa rumuri tuza duhagaze mu murima umusuku kandi ari iyo fumbire yakoreshejwe, twoba tukiri turiko dusubira inyuma. Biragaragara rero yuko ifumbire ya fomi itwiza umwimbu mbere cyane, kuko nibiboneka. Rero nibaza ko ifumbire ya fomi ata muntu yoba akiriko arayivuga ko vyinshi, kuko uravye n'umurindi abantu bariko bayironderako, uravye ibiharuro aho bigeze, biraboneka ko Abarundi bamaze kubona yuko hariho ico yongereza. N'ayo mase yava hanze yashika atitura cane gusumba yasi yacu, ariko kubera fomi yaciye ifata ikadufasha ikayahingura, kandi kugira ngo isi yacu ntitakaze kakanovera, nka kurya kakanovera yari isa igiterwa gikenera. Rero turabikenguruka cane. Nk'umuntu w'umurimyi we akwiye gushira agakenguruka cane ko twaronse izine fomi. Aha turi muri komine Bukemba, aha ni ku mutumba bita Bugiga. Uwo murima turimwo ni mu kigo ngwizambuto gisanzwe gikurikiranwa n'abakozi ba BPAE. Aha ni ku buringanire bungana n'amahegitari ashika 60. Muri ino mpeshi atewemwo ibiharage. Ni ibiharage rero vy'ubwoko bigufi, ariko navyo nyene murabona ko ari vyiza. Muravye ibino biharage, murabona ko ari ibiharage vyamye neza cane. Ni ibiharage bigufi. Ibi ni ubwoko bw'ibiharage bita rufutamadeni. Urabona yuko ari ibiharage biteye igomwe. Ubu bwiza tubukesha ibintu vyinshi. Ifumbire mu biharage dukoresha fomi imbura. Warimye ukaba warose ifumbire y'ikirundi wakoresheje ubwa mbere, irya yindi fumbire mvaruganda niyiza yuhira. Fomi, ifumbire y'akarorero.